if I claim that different painters are painting pictures with the same content over time and space, how would you judge them? For example, the upper left is painting entitled The Battle of Cascina, said to have been painted by Michelangelo Buonarroti around 1504. This painting shows Jesus and his 19 disciples. However, in 1819, about 300 years later, Theodore Jangelico drew a picture with exactly the same content entitled The Raft of the Medusa. Among them, Jesus and 19 disciples are also drawn. 時間と空間を超えて別々の画家が同じ内容の絵を描いていたら、あなたはそれをどう判断するでしょうか。例えば左絵は1504年頃、ミケランジェロが描いたと言われているカッシナの戦いと題された絵です。この絵の中にはイエスと彼の19人の弟子が描かれていますが、全く同じ内容の絵を1819年、約300年後にテオドール・ジャンジェリコーがメデュース号のイカダと題された絵を描いています。その絵の中にも同じくイエスと19人の弟子が描かれています。広島市、Hamama City, Japan, August the 1st, 2023. In the upper right is a painting by Michelangelo Buonarroti entitled The Entombment. In this painting, you can see Mount Bigarash in the background and a big sarcophagus. However, in 1640, about 140 years later, this time, Nicolas Poussin painted a picture with exactly the same content entitled The Arcadian Pastors. Please compare carefully the distant mountain and the sarcophagus. また、右上はミケランジェロが描いた埋葬と題された絵です。この絵の中には背景にビュガラシュ山が描かれ、石棺が描かれています。が、全く同じ内容の絵を1640年、約140年後にニコラ・プーさんがアルカディアの牧人たちと題された絵の中に描いています。遠くに見える山と、そして石棺を注意深く見比べてみてください。Below left is a painting by Michelangelo Buonarroti named The Expulsion of Adam. Adam and Eve are depicted on the left side of this painting, together with Cain and Abel on the right. Also, please note that a flat mountain is drawn in the distance. In 1880, about 380 years later, Fernando Colomon drew a picture entitled Cain fleeing before Jehovah's curse with exactly the same composition as that picture with a flat mountain on the right top. The painting also shows Cain and Abel and Adam and Eve. Please compare these four figures, also paying attention to the skin color of Adam and Eve and two babies beside Aaron. 左下はミケランジェロの描いた
アダムの追放と題された絵です。この絵の左側には、アダムとイブが描かれています。遠くに描かれている山にも注意してください。で、その絵の構成と全く同じ絵をフェルナンド・コルモンが1880年、つまり約380年後にエホバの呪いの前に逃れるカインと題された絵を描いています。その絵の中にもカインとアワン、アダムとイブが描かれています。アワンに抱かれているアダムとイブの肌の色にも注意しながら、これら4人の人物を交互に比較してみてください。Below is a painting of Michelangelo's John the Baptist. To the left, the painting is a beheaded man in a jar. In 1937, 400 years later, Pablo Picasso drew the same person as that man in a painting titled Guernica. Please note that the legs of the character in the two pictures are bent, but each have 5 toes. そして右下はミケランジェロが描いたバプティストのヨハネの絵です。その絵の中の左に壺の中に入れられた首のない人物が描かれています。その人物と同じ人物を1937年、つまり約400年後にパブロ・ピカソがゲルニカと題された絵の中で描いています。2枚の絵の中の人物の足は折れ曲がっていますが、足の指はそれぞれ5本ずつ正確に表現されているという点にも注意してください。All of these facts are just what I, Hiroshi Hayashi, have discovered after 2012. Along with Michelangelo Buonarroti, introduced here, it is a fact that 4 other painters had no way of knowing these facts. In other words, these 5 artists painted these paintings without knowing what they were. However, these paintings transcend time and space and are connected commonly with each other. So, these paintings are not paintings painted by these painters. In other words, these paintings were painted by another painter beyond time and space. Needless to say, it is a painting drawn by a painter who transcends time and space, that is, by God. Yes, that's right. A painter who transcends time and space painted these masterpieces, or a painter whom we call God. At the same time, the fact that these paintings remain now here as paintings today means that these 8 paintings themselves are physical evidence that God actually exists. In the following videos after this, in order, I will show every one of you these facts with proof and evidence. If you doubt the existence of God, please watch these 4 videos once. I would be honored if you could experience the existence of God for yourself. ここに話している事実はすべて私、林博が2012年以後に発見したことばかりです。ミケランジェロ・ボナルティも含めて他の4人の画家たちが知る由もなかった
事実ということになります。つまり、これら5人の画家たちは、それぞれが何の絵であるか知らないまま、こうした絵を描いて発表していたということになります。が、これらの絵が、こうして今、時空を超えて共通性を持ってつながっています。ということは、これらの絵画は、これらの画家たちによって描かれた絵ではないということになります。つまり、時空を超えて別のもう一人の画家によってこれらの絵画が描かれたということになります。言うまでもなく、時空を超えた画家、つまり神によって描かれた絵画ということになります。そうです。神です。時空を超えた画家、つまり神によって描かれた絵画ということになります。そして同時に、現在の今、こうした絵画が絵画として残っているということは、つまり、物として残っているということは、これら8枚の絵画そのものが、神は現実的に実在するという物的証拠ということになります。以下順に4本の動画をこの後、皆さんにご覧いただけるようにしておきます。神の存在を疑う人は、どうか一度、これら4本の動画をご覧になってください。